Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Коронавирусэн нюръяськись 3000 пала эмчиос куартолэзе уждунзы-вӧзы ватсаса уксё басьтӥзы. Шаерысьтымы школаосын аттестат сётъяны кутскизы, туэ ужрад мукет радлыкъя ортче. Нош Красногорск ёросын гужем гурт шудонъёсы дасяськоз. Стадион сяна воштӥське ёрос центр но. «Шуныт липет улын» книга дасяз Татьяна Кибардина, отын творческой семьялэн гожтэмъёссы но тодэ ваёнъёссы. 15-тӥ инвожоысен элькунамы мукет улосвылъёсысь вуисьёс карантинэ уз пуксе ни. Со сярысь вераз Элькун тӧро Александр Бречалов. Озьы ик Ижкаре пырись сюресъёс вылысь постъёсты басьтозы, но чурыт куронъёс коронавирус вӧлмонъя сюрес улосвылъёсысь вахтаысь бертӥсьёслы кылёз, пусйиз тӧро. Соос кык арня обсерваторын улыны кулэ. Тодады вайто, та дыре мукет улосвылысь вуисьёслы одно ик 14 нунал дорын пукыны косэмын. Туннэ элькунамы коронавирусэн висисьёслэн лыдзы сюрсэз ортчиз ни, 21 мурт улонысь кошкиз. Коронавирусэн нюръяськись 3000 пала эмчиос куартолэзе уждунзы-вӧзы ватсаса уксё басьтӥзы. Со сярысь аппарат кенешонын вераз элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Анатолий Строков. Ковид-19 черен висисьёсты йӧнатон бордын тыршисьёслы выплатаос сётъяны федерациысь 126 миллион манет вуиз. Со сяна, эмчиослы мукет юрттэтъёс но чакламын. Кылсярысь, элькунмы соослы огдырлы улон интыос радъя. По состоянию на 5 июня данной мерой поддержки воспользовались 312 медицинских работников. Также организация трёхразового питания в день осуществляется на весь персонал перепрофилированных под лечение больных коронавирусной инфекцией стационаров и скорой помощи. Со сяна, улонын кыӵе ке шуг-югдуре шедем эмчиослы сиён-юонэн наборъёс, кулэ луись витаминъёс басьтыны 2000 манет тыр сертификатъёс сётъяло. Дунтэк эмъюмъёс висъясько туала льгота чотын улӥсьёслы но. Со понна элькун бюджетысь туж трос уксё чакламын, 1 миллиард манет. Никакие обстоятельства, в том числе и пандемия, никакие обстоятельства не должны препятствовать своевременному, значит, своевременному предоставлению лекарственного средства. Потому что у нас люди заболевают разными болезнями. И, к сожалению, и умирают от разных болезней. И осложнения получают от разных болезней. И так говорить, что мы сконцентрировались на этом, а вот здесь вот произошли сбои, значит оперативно вносить изменения в маршрутизацию своей работы. Тазалыкез утёнъя элькун министерстволэн ивортэмезъя, дунтэк эмъюмъёсты 52 сюрс улосчиосмылы басьтӥзы ни, озьы ик 3 аресозь покчиос. Со сяна, сыӵе юрттэт сётӥське начар улӥсь трос нылпиё семьяосысь 6,5 аресозь пиналъёслы. Нош инвожо пумын дунтэк эмъюмъёс висъяськыны кутскозы начар улӥсь семьяосысь 6,5 аресозь вань нылпиослы. Борис Петров, Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Шаерысьтымы школаосын аттестат сётъяны кутскизы. Тодады вайтом, туэ элькунамы 184 сюрслэсь трос пиналъёс дышетсконзэс йылпумъязы. 16 сюрслэсь уно укмысэтӥ классэз, куать сюрслэсь 11-тӥ классэз. Туэ аттестат басьтон ужрад мукет радлыкъя ортче. Кызьы тодазы кылёз та нунал Дэри ёросысь Изгурт школаез йылпумъясьёс понна, адӟиз Вероника Ваулина. Ага, Митрофанова, Логинова Настя. Ага. 58 аттестат, ӵапак сомында Дэри ёросысь Изгурт школаысь дышетскисьёс туэ йылпумъяло укмысэтӥ классэз. Мылкыдзы, валамон, мӧзмыт пиналъёслэн но дышетӥсьёслэн. Уго тросэз соос пӧлысь училищеосын но колледжъёсын дышетсконзэс азьланьтыны малпало. Мынам потэ пырыны медколледже Можгае, малы ке шуоно, потэ адямиослы юрттыны. Молодец. Аттестат в руках. Жизнь продолжается. Ждут другие дороги, пути. Федя Александров но туэ укмысэтӥ класс бере Можгаысь одӥгаз колледжын дышетскыны малпа. Со ветеринар удысэз быръиз, соин туннэ школаен зэмзэ но люкиське. Нош син азяз та нуналэз мукет сямен пуктӥз вал. Трос адями луоз шуыса, син азям, ну, сётозы сое. Ну, тазьы луоз шуыса ӧй малпамы. Школаысь кошки ке. Мар-о, дышемын ваньмызлы. Зэм но, туэ аттестат сётон нунал мукет сямен ортче. Анай-атайёстэк, маскаосын но перчаткаосын, пиналъёс куспын вис карыса. Аттестатэз одӥген но ӧтьыса сётыны луысал дыр но, валаськом ук, пиналлэн, нылпилэн, ну, праздникез кыӵе ке но мед луоз, озьы-а, та ведь туж бадӟым ужрад, событие солэн но улоназ, малы ке шуоно, документ басьтэ, кызьы ЕГЭ-лы куронъёс али дасямын, тӥни сыӵе куронъёсты ик чакласа, малпаськомы классэн-классэн, группаен-группаен со аттестатъёсты сётыны. Туэ Изгурт школаын укмысэтӥ классэз сизьым кузя пиналъёс витьёслы йылпумъязы, 11-тӥ классысь одӥгез медален. Гадьпусъёсты но туэ элькунамы сӥё-дано уг быртто, аттестатэн ӵош сёто. Медалистов нынче 566 человек, а в прошлом году их было 526, то есть их побольше. Но в этом году не учитывались результаты единого государственного экзамена для получения медалей, только на основании итоговых оценок и оценок промежуточной аттестации в школе. Луозы-а выпускной балъёс, та юан на, но Изгурт школаез йылпумъясьёс куспазы вераськизы ни, югдур тупатскиз ке, соос одно ик та школаязы пумиськозы на. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Выль оборудование но техника лабораториосазы, мастерскойёсазы вуиз элькунысь вить ӧнер сётӥсь дышетсконниосы. Грантлэн быдӟалаез 152 миллион манет, 30 миллионэз ватсаз элькунмы. Ижкарысь лэсьтӥськонъя техникумын таӵе выльдӥськонъёс ноку но ӧй вал. 22 миллион манет вуиз татчы «Образование» йӧскалык проектлэн но «Егит ӧнерчиос» федерал ӵектосэз улсын. Со пӧлысь 3 миллионзэ элькун ватсаз, аслэсьтыз уксёзэ понӥз дышетсконни но. Али татын мастерскойёссэс тупатъяло но пумен оборудование басьто. Ужъёс быдэсмизы ке, татысь мастерскойёс калык куспо стандартъёсы тупалозы. Вылӥ быгатонлыко ӧнерчиосты дышетом, оске техникумлэн кивалтӥсез Байрам Гусейнов. Уксё вуиз на Сарапулысь педколледже, Уваысь ӧнерлы дышетон колледже, Асанысь но Можгаысь техникумъёсы. Выльдэм лабораториос коньывуо но усьтӥськозы Удмуртия Федерациысь висъям уксёлэн быдӟалаезъя Россиын азьмынӥсьёс радын. Ижкар тымет карын улӥсьёслы юон ву сётэ ке, ӧтшур карысь бызись жоб вуосты люка. Но отчы ву гумыос пыр чылкытатыса лыктэ. Вуэз сузясь станцилы 40 ар ини, котькуд ар сое выльдыны кулэ луэ. Али вуэз чылкытатыны 20 пала бактериос кутӥсько, соосты ужатон понна кислород сётыны кулэ. Кемалась ик ӧвӧл станциын ньыль трубокомпрессорзэс воштӥзы, туэ вить иськем гумыосты тупатозы, ньыль иськем канализаци трубаосты. Вань тупатон ужъёс калыклэн ву понна тырем коньдонзылы быдэстӥське. Вераны кулэ, станциысь оборудованизы 60 процентлы вужмемын. Соин ик 1-тӥ пӧсьтолэзьысен ву понна тариф будоз. Со уксёлы чылкытатон сӧзнэтлэн туала куронъёслы тупась карыны луоз. Кылсярысь, вуысь фосфорез выль сямен сузязы. Технология наша будет подразумевать использование не хлора чистого, как газообразного вещества, а гипохлорита натрия. Это гораздо безопаснее и экологически лучше для города. К концу этого года будет проект. Соответственно, в следующем году мы начинаем уже новое строительство и реконструкцию. Удмуртиын гуртъёсын физкультураез азинтонлы 20 миллион манет висъяськоз «Образование» йӧскалык ӵектос улсын. Уксё 25 ёросъёс куспын люкемын. Коньдон чотын 23 спортзалъёс тупатэмын но ватсаса 25 спортклубъёс усьтэмын луозы. Соос оборудованиен но узырмозы. Ремонт борды басьтӥськизы ини Эгра ёросысь Зура шоръёзо школаын но. Спортзалзэс выльдонлы 1 миллион 400 сюрслэсь ятыр коньдон чакламын. Кулэ ни вал кыӵе ке ужъёс, малы ке шуоно, липет но виян кутске ни лек зол дыръя, лампаосмы но яркыт уг ни ӝуало, соин ик кутским но ужъёс 1-тӥ инвожоысен, быдэстыны кулэ 15-тӥ пӧсьтолэзьлы. Туннэ нуналлы ужъёс пока мыно липет вылын, воштоно али липетэз, собере укноосты воштоно луоз, лампаосты воштоно. Кык толэзь пала дыр кылемын на элькунысь гужем гурт шудонъёс кутскытозь. Та ужрадлы спортсменъёс сяна дасясько шудонъёслэн кузёзы но Красногорск ёрос. Спорт огетъёсын та вакыт уж пӧзе ини. Одӥгез валтӥсез — ФОК, физкультурая но тазалыкез кыдатонъя комплекс, та вакытлы ӝутэмын, ужъёс пушказ мыно. Гуртоос чидатэк возьмало стадионэз но, со туала куронъёсъя быдэстэмын луоз, бызьылон сюресъёсты синтетика шобретъёсын вӧлдозы. Нимысьтыз инты луоз волейбол, баскетбол шудӥсьёслы, кузьдалае тэтчасьёслы. Конечно, очень хотелось, чтобы финансирование начиналось чуть-чуть пораньше, потому что всегда не хватает времени, и мы тоже попали в такой же цейтнот, но тем не менее работа идёт полным ходом. Времени у нас достаточно, спортивные объекты будут подготовлены. Лэсьтӥськон ужъёсын ӵош воштӥське ёрос центрлэн вылтусыз но. Тодады вайтом, гужем гурт шудонъёс туэ 12-тӥ, 16-тӥ гудырикошконэ ортчозы. Пиналъёслы нош ик кузьым пӧрало «Шудон корка» передачаысь дасясьёс. Соос Лия Малыхлэн выжыкылъёсызъя возьматонъёс дасяло. Валтӥсь геройёс — Лия Байковалэн пичи шудонъёсыз. Вераны кулэ, «Шудон корка» передачаын южтолэзе акци ялэмын вал кибашлылэн шудонъёсызъя выжыкыл малпаны. Быръемын нылпи писатель Лия Малыхлэн ужъёсыз. Лилия Байковалэн шудонъёсыз монэ асме но кемалась бурдъяло ни вал соос, кыӵе ке но аспӧртэмлыкоесь, аспӧртэм сяммо кадесь соос, лулъям кадь потэ соосты вал. Но огнад со ужез уд лэсьты, соин ик куке ми вазиським та акция пыр, но Лия Яковлевналы вазиським, нылпи писательлы, со шумпотыса мылокыдо пыриськиз. Венё, Гордай, Пелё, Угуг но мукет пӧйшуръёслы улӟыны юртто Йӧскалык театрысь артистъёс. Нырысетӥ люкетсэ Аня нылыныз лыдӟыны эскериз Марина Самсонова, нош кыкетӥзэ Наталья Тур, Настя нылыныз. Озьы ик авторлэн малпанэз покчи учкисьёсты выжыкылъёсты гожъясеныз но Лия Малыхен тодматыны на. Лыдӟисьёслы «Шуныт липет улын» нимам книга дасямын та но садыре авторез Татьяна Кибардина киын. Бичетэ туж творческой семьяысь потэм нылпиослэн, со Василий Кибардин, Мария Иванова, Светлана Кибардина, аслаз Татьяна Кибардиналэн чеберлыко гожтэмъёссы но тодэ ваёнъёссы пыремын. Книгазэ басьтӥллям пот аръёс, улыны дышетэм нянь туриж. Песянай кадь коркась вуж оброс тодылӥз дыр, нэнэм ма куриз. Василий Кибардинлэн анаез сярысь кылбурчиосыз сюлэмез шымырто. Та кылъёсын ваньмыз: анаез жалян но, яратон но, гажан но. Ӵапак та чуръёсын усьтӥське «Шуныт липет улын» книга. Агае самодеятельный кылбурчи, со сыӵе нимын ик кылиз, сое школаын уг дышето, со сярысь уг верало, но со одӥгез быгатӥсь кылбурчи. Вот тӥни та книгаен мон солэсь тыршемзэ калыке вӧлмытыны туртӥсько. Татьяна Кибардиналэн нырысь малпанэз ӵапак агаезлэсь, апайёсызлэсь, Мария Ивановалэсь но Светлана Кибардиналэсь, аслэсьтыз творчествозэ, веросъёссэ, пьесазэ калык доры вуттон вал. Агаез туж вазь куам, 7 аресын улонысь кошкиз. Нош апаез Можгаысь калык театрын режиссёр вал. Кӧня спектакльёс соин пуктэмын. Со котыр ласянь таланто кышномурт вал, кылбуръёс сяна со пьеса но гожтӥз. Огшоры кылбуръёссэ апаелэсь поттэме ӧз поты, агаелэсь но просто огшоры гинэ поттэме ӧз поты, мынам потӥз соос сярысь вераме. И кутски гожъяны. А собере соос сярысь гинэ, соос сярысь гожтыны, нэнэе но атае сярысь гожтытэк мынам нокызьы но ӧз луы. Мынам киям 3 копейка дунын басьтэм тетрадь. Тетрадь суркмемын ини, ӵужектэм бамъёсыз валче уг ни кутӥсько, сэрегъёсыз кесяськемын. Нош мон понна кыӵе дуно тетрадь со. Ӵужектэм листокъёс вылын нэнэелэн кылбуръёсыз но атаелэн гожъямъёсыз. Вордӥськем юртазы утиськем дуно гожъямъёс борды Татьяна Кибардина анаезлэн Каркалаын тэль погыртэмез, нош атаезлэн войнаын ожмаськемез сярысь ужкагазъёсты но ватсаны малпа вал, ӧз пӧрмы. Но соостэк но книга туж узыр пӧрмиз. Семьязы вить нылпиос будӥзы. Бадӟым яратон пӧлын быдэ вуэмзылы луыса но, котькудӥз аслэсьтыз паськыт но яркыт улон сюрессэ лёгиз. Книга ӵапак со сярысь но. Татын тани вордскем юртмы возьматэмын, самой пичи дырысь туспуктэммы анае, анай шуиськом вал ми ӵужанаймес. Анаелэн алвылаз мон пукисько, Аня, Света татын. 200 экземплярен книга али авторлэн кияз ни. Со одно ик Можга карысь но Алнаш ёросысь куд-ог лыдӟиськонниосы кузьмамын луоз. Нош дорын пукон режим йылпумъяськиз ке, одно ик паськыт тодматскон но ортчоз. Лена Слесарева, «Иворъёс». Туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.